صورة زينة تطلع على اليوتيوب كاع. فوقي خلاص ياك ما انت بعد خمسة انت تصير بالون هذا ما تكون انا من انجايس قلت انت سبقها انا نسوي فيها فهم شوف ما نمشي عن بالون تبقى ورايا ولا شيء بالون ما قلت تبقى ورايا انا مهم نص كاميرا يتم لا على بالون فهمت كيف شفت ما نشطار ندباري بيت تمشي انت من امس في فيها هي ما نسبقها وما تسبقني نفتح انا لين فوت نتمونك بالمية خلاص شفت ما نخليها تقلي لين توغد عليك وفي تتمشي تلو دراك مو زين Thank you.
latéral droit, tu as arrêté le FC Noyon. Et bien, ma face, elle est petit échec. Thank you.
كفراين ديريكت لا لا كان ماسر سلفا ماسر باسيال ولا شيء Thank you.
Jalo, Jalo. Deux, deux.
temps additionnel, des minutes de jeu. Allez, travaille.
Deuxième changement, FC Maduro. Sortant à numéro 16, Yusuf Mbarachi. Entrant à numéro 2, Cheikh Ouali Niazi. Numéro 13 de Mohamed Oudou. Changement, Amika Jens de Real, sortant numéro 15, Mbarak El Aïd, entrant numéro 8, et le maire Sidi Yabou.
Mercedes A. Thank you.
Troisième changement, FC Rendez-vous. Sortant numéro 8, Mbaye Mustapha. Entrant numéro 10, Cher Afred. Thank you.
شي حرف صغير سيرا ليون مع الدراستا خلاص كانوا تبقين نجيبوا لك ولا تريش بزاف سمعك خلاص فيدي فوالا فوالا اكيد مش ناس دوريا سوف نعمل بزنة مصطوبة Thank you.
Bir, Anik Yaşınız Dünyat, Yunus Hüseyin, Emin Akhmet Kamara. Burada tanıtım gittim. Usta Çırkan Bölge. Eskiyat National 0. Eskiyatın 1.
Quatrième but, Estelle Maïdibo. Vous reprenez Gay, Abdoulaye, Sué. Thank you.
B-E. B-E. Je vais se passer là. انا عارف ها اما ليش صاحبك من الميله
Daha önce de